وشكر الله بالاجتهاد وشكر الله بالعمل بالعلم تعمل بالعلم. Maka bersyukur kepada Allah dalam semangat menuntut ilmu dan dalam mengamalkan ilmu. العمل كل ما سمعت شيء تعمل به. Jadi amalkan apa-apa yang kamu dapat, yang kamu dengar, maka amalkan itu. مثلا إذا قرأت باب سنن الوضوء. Contohnya jika kalian membaca atau belajar bab sunnah-sunnah tentang wudu, فلا بد عليك أن تعمل بهذه السنن عندما تتوضأ لصلاة الظهر والعصر تعمل بها. maka ketika kalian sudah belajar dalam pelajaran tadi tentang sunnah-sunnah dalam wudu, praktekkan, dilaksanakan. Maksudnya sudah tahu tapi tidak dilaksanakan itu salah. Ketika kalian sudah belajar, laksanakan dalam ketika wudu. كل ما تعلمت شيء تعمل به. Apapun apa-apa yang kalian sudah belajar, dapat ilmu, maka amalkan, ajari kepada yang lain, atau laksanakan, praktekkan seperti itu. باب السواك. إذا تعلمت باب السواك لابد أن تعمل. Nah, tentang bab siwak, mungkin kalian pernah belajar di Sabinah bab siwak, tentang siwak, sunnah siwak, fadilah siwak, maka amalkan. عندما يدرس كان في تدريب عندما يدرس إذا بدأ باب يتعلم عن سنن يقول للطلاب فين السواك؟ ما في سواك ما في درس. Masya Allah, di Tarim itu di sana di Yaman, ketika mau belajar agama, belajar menuntut ilmu, belajar ilmu, kemudian ditanya oleh gurunya, mana siwak kamu? Tidak bawa siwak, maka nggak boleh ikut belajar. لذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم صلوا عليه من عمل بما علم أورثه الله علم ما لم يعلم. Rasul bersabda, من عمل يعني عمل ya. بما علم أي شيء تعلمه يعمل به. Barang siapa yang mengerjakan apa yang dia tahu, يورثه الله علم ما لم يعلم يزيد الله علم ما لم يعلمه. Jadi barang siapa yang mengamalkan apa yang dia tahu, Allah akan tambah ilmunya. Allah akan berikan ilmu tambah. الإمام الكبير ابن حجر الهيثمي. Al-Imam Al-Kabir Ibnu Hajar Al-Haythami, من أئمة علماء الشافعية. yang mana beliau itu salah satu kelompok ulama Syafi'i. قال نظرت إلى علماء حضرموت والحبائب فرأيتهم فاقوا غيرهم من العلماء علماء مصر علماء. ما السبب؟ تفكرت لماذا زادوا عليهم. Beliau ketika melihat ulama di Hadramaut, ابن حجر يقول هذا Ibnu Hajar yaqul bahwasanya beliau melihat para ulama di Hadramaut di Yaman, زادوا عن غيرهم فاقوا غيرهم من العلماء يعني فاقوا من الفقه يعني yang mana ulama-ulama di Hadramaut itu mungkin karena kesungguhannya dalam menuntut ilmu, beliau lebih tinggi atau lebih tinggi daripada ilmunya atau apa dari ulama yang lainnya. فقال الإمام ابن حجر ما السبب. Nah, kemudian beliau berkata, Imam Ibnu Hajar, apa sebabnya? فبحث في السبب Kemudian membahas tentang sebab kenapa ulama-ulama di Tamim itu mereka lebih tinggi atau lebih ilmunya daripada ulama yang lainnya. فرأى أن السبب أنهم يربطون العمل يربطون العلم بالعمل علم شيء يعملون. Masya Allah. Sebabnya adalah karena mereka itu ketika belajar mereka mengamalkan, yarbituna, mengaitkan, ya, ketika mereka belajar apa yang mereka pelajari diamalkan. لابد عليك إذا عملت يظهر عليك نور العلم. Nah, maka kalian harus mengamalkan. Ketika kalian mengamalkan,
terlihat cahaya ilmu. هناك في حضرموت إمامين كبار، عبد الله بن حسين بن طاهر، عبد الله بن حسين بن طاهر وطاهر بن حسين. Masya Allah, di Hadramaut itu ada dua imam besar, Abdullah bin Husain dan Thahir وطاهر بن حسين. dan Thahir bin Husain. Ada ulama besar, dua ulama besar. مات أبوهم، من رباهم؟ ربتهم عمتهم حرمة، ربتهم وعلمتهم. Kemudian bapaknya itu meninggal, mata abuh. أيوة أبوهم توفي. Bapaknya meninggal, kemudian dididik oleh من الذي رباهم وعلمهم؟ عمتهم Masya حرمة. Allah. Jadi bibinya yang mengajarkan, yang mendidik mereka. وهم صغار يعني. Yang mana ketika itu mereka kecil, setelah bapaknya meninggal, bibinya itu yang mendidiknya. وكانت تعلمهم وتأمرهم بالعمل بالعلم. Yang mana bibinya itu mengajarkan mereka berdua dan menyuruh mereka berdua untuk mengamalkan ilmu itu. وتقول لهم يا أولاد لو عملتم بسنة دخول الخلاء، يعني kamar mandi sunan دخول الخلاء لظهر عليكم نور العلم، نور العلم بيظهر عليكم. Masya Allah. Beliau itu berkata kepada bibinya, berkata ammahnya kepada mereka berdua, jika engkau mengamalkan sunnah ketika masuk WC khala. من السنن ماذا؟ أن تدخل بنعال. Nah, ketika itu maka akan tampak pada diri kalian cahaya ilmu dan kalian masuk dengan sendal. وأن تأتي بالدعاء قبل الدخول. Dan kalian membaca doa sebelum masuk. وأن يكون مستور الرأس. Dan harus dengan kepala kalian itu tertutup. وأن لا تباشر النجاسة باليمنى. Dan kalian tidak boleh, kalau bahasa kita itu mencebok dengan tangan kanan. وغيرها من السنن التي مكتوبة في كتب الفقه. Dan juga dengan mengerjakan sunnah-sunnah yang sudah tertulis ada di kitab fikih. هذه العلم لماذا؟ لكي تعمل به حتى يظهر عليك نور العلم. Nah, ini harus kalian amalkan sehingga tampak cahaya ilmu pada diri kalian. فكل واحد منكم ينوي أن يجتهد في طلب العلم. Maka setiap diri kalian itu harus semangat bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu. ما عليك إلا أن تنوي. Yang mana kalian harus berniat. وخذ البشارة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan kalian akan mendapatkan kabar gembira dari Nabi Muhammad SAW. قال نبينا محمد Allahumma shalli ala من فتح لنفسه باب نية صالحة، من فتح لنفسه باب نية صالحة يعني نوى في قلبه إن شاء الله أنا بجتهد. من فتح لنفسه باب نية صالحة نوى في قلبه أنا سأجتهد، أنا سأعمل بالعلم، فتح الله له 70 باب من أبواب التوفيق مساعدة. الله يفتح لك أبواب مساعدة سيساعدك. Masya Allah. Jadi ketika Rasul bersabda, man fataha bab niyah صالحة solihah, barang siapa yang membuka dalam hatinya niat soleh, niat yang baik,